Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil hakamil adlil latifil khabir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wa Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin. Wa salawatullah alaihim ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Sadaqallahul adzim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qauli. Yang kami hormati Ibu Ketua Majelis Taklim Muslimat NU Kabupaten Sidenreng Rappang, Ibu Hajjah Doktoranda Maryam Thayyib. Yang kami hormati bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah taklim, baik yang dari Sidrap maupun yang di Ujung Lero, lebih khusus Ahlul Bait, jamaah Masjid Muhajirin Ujung Lero. Maha Besar dan Maha Agung Allah, Maha Pengasih dan Maha Penyayang Dia. Ampunannya mendahului siksanya, cinta kasihnya mendahului murkanya. Karena kasih sayangnya lah jua, maka kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat, yaitu nikmat kesehatan, nikmat kesempatan untuk berkumpul bersama-sama, bertemu dengan saudara-saudara kita yang ada di Ujung Lero ini. Mungkin pertemuan ini adalah pertemuan yang baru pertama kalinya, ya, kita ketemu dengan saudara-saudari kita yang ada di Ujung Lero. Alhamdulillah, nikmat Allah yang paling tinggi nilainya adalah kesehatan. Itulah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Nabitta napodangngi Abu Sar. Nabitta napodangngi sahabatna yasengnge Abu Sar. Makkeda, "Ya Aba Sar, al-afiyatu a'lad darajat." Nikmat yang paling tinggi nilainya, tidak ada lagi di atasnya, a'lad darajat, adalah kesehatan. Kesehatan. Jadi kita diberikan kesehatan, bisa berkumpul di sini. Kalau kita sakit, tidak mungkin ada di sini. Itulah kenikmatan yang sangat luar biasa. Keberadaan kita di tempat ini, di Masjid Al-Muhajirin, kalau Allah memperlihatkan kita punya pahala amalan, degaga melo monro bolana, melo mana lo mappengajian. Ada satu hadis, sering saya angkat itu. Marepe'ni wakka iyaro hadis. Aga naseng, makkedai Nabitta, "Man gada ilal masjid." Siapa orang tinggalkan rumahnya pergi masjid. Niga tau nasalai bolana, baru dia ke masjid, la yuridu, tidak ada yang dia inginkan, illa liyata'allama, kecuali untuk mendengarkan ta'lim-ta'lim seperti ini. Kita ini tinggalkan rumah, Bu. Tinggalkan anak, minta izin sama suami yang ada suaminya. Datang untuk berdakwah, untuk bertaklim di tempat ini. Aga naseng Nabitta, illa liyata'allama khaira, kecuali untuk mendengarkan ta'lim, au yu'allima, atau memberikan ta'lim, kana lahu ka ajril hajja tamma. Allah memberikan kita pahala haji tamma, haji mabrur. Bapak-bapak, ibu-ibu yang tinggalkan rumah, ikhlas datang menghadiri masjid taklim seperti ini, diberikan oleh Allah, kana lahu ka ajril hajja tamma, diberikan oleh Allah, ibu ini mendapat pahala haji mabrur. Masya Allah, sangat luar biasa. Siapa bilang? Nabi bilang. Banyak saudara-saudara kita yang pergi Mekah, belum tentu dapat haji mabrur. Di sinilah keadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita hanya tinggalkan rumah, pergi mendengarkan ta'lim di masjid. Tidak ada yang kita inginkan kecuali mendengarkan ta'lim seperti ini. Kana lahu ka ajril hajja tamma. Maka Nabi mengatakan, Allah memberikan kepada kita. Apa diberikan oleh Allah? Yaitu diberikan pahala haji yang tamma. Itu. Bukan itu saja keberadaan kita di sini. Tadi kita di sini ada saya lihat celengan. Ini kesempatan yang punya kemampuan. Man kana lahu malun. Siapa yang punya harta, falyatasaddaq bimalihi, maka keluarkan itu dan bersedekahlah untuk hartamu. Wa man kana ilmun falyatasaddaq bi ilmihi. Siapa yang punya ilmu, maka bersedekahlah dengan ilmu yang kamu miliki. Bukan berarti pendakwah saja yang bisa bersedekah, ibu-ibu bisa memberikan masukan-masukan bagaimana bisa menjadi keluarga sakinah. Di situ, man kana lahu quwwatun, nas Nabitta, nigi-nigi tau diberikan kekuatan, falyatasaddaq bi quwwatihi. Dan yang saya mau khususkan adalah majelis taklim ini. Makkedai Nabitta, "Man anfaqa dirhaman." Nigi-nigi tau mabbere ala talabil ilmi, pada majelis taklim. Nigi-nigi tau mabbere ko majelis taklim e. Berapapun, berapapun, atau 1.000, 2.000, 3.000, yang penting kita bersedekah. Iko loki makkoe, ya ikutkan. Mancaji toni tu tulak bala. Aga naseng Nabitta, "Faka'annama anfaqa mithla jabali Uhud." Mabbereki 1.000, 2.000, padai ko massumbangi ulaweng pada rajanna Jabal Uhud. Masya Allah, luar biasa. Ya ko meloki mitai appalanna, ko naukkarangi Puang Allah Ta'ala matu, dia itu membuka kita punya penglihatan. Seperti yang dikatakan di dalam Al-Quran, "Fakashafna anka ghita'ak, fabasarul yauma hadida." Allah nanti kita semua nanti detik-detik ditarik kita punya nyawa oleh Allah. Detik-detik terakhir kita pindah dari dunia ke akhirat. Diperlihatkan semua. Kamu pernah ke Ujung Lero, ini pahalanya. Kamu pernah bersedekah, ini pahalanya. Diperlihatkan, diperlihatkan. Karena ada satu kisah lagi ini. Sebagai motivasi, sering juga saya angkat. Ya, ada sahabatnya Nabi. Nabi itu selalu berjamaah. Apa engka tellu aga-aga aja lalo tajampa beang, Ibu. Ini jamaah-jamaah taklim. Aja lalo tajampa beang iya tellu. Nomor siddi sempajang. Iya, aja lalo. Uppanna tajampangnge sempajangnge, hancur kita kehidupan dunia. De nulle pakanjai, apa makkeda Puang Allah Ta'ala, pakanjaki miji sempajammu, naiya pakanjaki akkatutungemmu. Namaka iya tau nagampa-gampang sempajanna. Magi sempajangnge miftahu kulla khair. Paggoncinna sininna decengnge. Sininna decengnge miftahul jannah, paggoncinna suruga. Jadi yang pertama, sempajangnge aja lalo gaga capa-capa. Iyana nagollina Puang Allah Ta'ala, salai manenni. Tidak ada lagi kompromi, tinggalkan semua. Ya. Kenapa? Karena itulah miftahu kulli khair, pattimpa'na sininna decengnge. Iyako deceng, pattimpa'na sempajang. Nabitta sallallahu alaihi wasallam wettunna tuo, iyako engka masalah nahadapi Nabitta, masussa-sussa Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tappa napodang, pabbanna, "Ya Bilal, arihna, eh Bilal, to istirahat sijolo." Aga napigau Nabitta ko istirahat, massempajangngi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, millau ko Puang Allah Ta'ala. Apalagi yang kedua, yang kedua, aja tacapa-capai passidakkae, aja tacapa-capa. Sebab iyaro passidakkae, masya Allah, luar biasa appalanna passidakkae. Sininna sila-sila sellekku engkae hadir, passidakkae narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Inna fis sadaqati khamsu khisalin. Al-ula taziduhum fi amwalihim." Iyaro passidakkae engka lima kelebihanna passidakkae, naseng Nabitta. Ko iyaro nae mabbereki, mungkin nilainya tidak banyak, tapi pahalanya banyak. Aja tacapa-capa anu cedde'e, nasaba iyaro cedde'e biasa mancaji mega. Sininna sila-sila sellekku engkae hadir. Iyaro passidakkae taziduhum fi amwalihim. Passidakkata tunnae natambai waramparatta. Iyako engka tau tuli massidekka, tattamba matteru. De' nakurang iyatu. Niga makkada? Nabitta makkada. Namaka tu mega pengaruhi makkada, "Hei, assidekkano iko je tu, lampummu de' mawaja, engka tu anakmu de'pa itu." Ya, assidekkaki, sidekkaki. Wassani nomor dua, dawaul lil marid. Iya tau massidekkae mancaji pabburai okko lasanna. Dawaul lil marid. Engka tau tuli malasa, malasa pamegai passidekkata. Ya. Niga makkeda? Nabitta sallallahu alaihi wasallam, dawaul lil marid. Wassalisa, nomor tellu kelebihanna, yarfa'ullahu ta'ala anhul bala. Mancaji tulak bala tu. Ya, ya, nah, mancaji tulak bala ya matu. Ya, insyaallah, mabela pole abalae. Warabi', yang keempat, yamurru ala sirati kal barqil khatif. Ya tau massidekka itu, yamurru ala sirati kal barqil khatif. Okko matu sari monrinna Puang Allah Ta'ala, engka matu yonri lete koro. Mabiccu pi na iya ulu'e. Iya tolo rajingnge massidekka okkoro, okko lino, yamurru ala sirat kal barqil khatif. Leteki matu ko siratal mustaqim, pada billa takkaje. Melo mopi mitaki keginna okko jamaah ta'linna Khairun Nisa, oh, labe'ni. Kegi Tibbul, ada, oh, sudah, labe' toni Tibbul Qulub. Kamananni ko suruga koro monro. Ye. Sininna sila-sila sellekku engkae hadir. Apalagi kelebihannya, kelebihannya yadkhulunal jannata bighairi hisab. Masya Allah. Orang yang bersedekah itu, rajin bersedekah, membantu daripada majelis-majelis taklim, orang-orang yang menuntut ilmu itu, yadkhulunal jannah. Allah memasukkan di dalam surga itu, ya, bighairi hisabin, tidak dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Ya, nengka manenni pigau nai, kita tinggalkan rumah. Kita sampai di sini, kita baca Yasin lagi, pahalanya luar biasa. Jantungnya Al-Quran. Ya. Kita bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masya Allah, tidak ada doa, tidak ada amalan yang diterima oleh Allah tanpa salawat. Ya, ko massalawaki, masya Allah, dia bisa merubah kita punya kehidupan. Niga tau mega salawatna. Niga tau mega salawatna akan diberikan kehidupan yang memuaskan oleh Allah Subhanahu, diberikan rezeki yang tidak disangka-sangka. Dipamegai salawatta. Kemana nih? Ada satu kisah ini. Kisah ini sering saya angkat. Ini kisah sahabatnya Nabi Muhammad. Kalau Nabi Muhammad sembahyang itu ada sahabatnya namanya Sa'ban. Nabitta ko massempajang engka sahabatna yaseng Sa'ban. Iyaro Sa'ban kalau masuk masjid, dia mengambil satu tempat yang mana tempat itu dia tidak bisa mengganggu orang lain. Dan dia juga tidak diganggu oleh orang lain. Yeko tame masigi'e sappa anroang, iyaro de nawedding natagganggu alena, de to nawedding naganggu tauwe. Itu namanya Sya'ban. Itu Sya'ban. Ya. Dia selalu salat, de nengka na alpa massempajang sibawa Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Okko masigi'e Madinah. Ya. Yako massalamualaikum Nabitta, assalamualaikum, assalamualaikum, tappa, oh, Sya'ban. Kamu Sya'ban. Bukan 1 tahun, 2 tahun, puluhan tahun dia Salat berjamaah bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De' nengka nallai sempajanna. Siddi wettu massempajang subuh Nabitta. Nabi Muhammad salat subuh di Madinah. Selesai salat subuh, dia salam, "Assalamualaikum." Wah, dia tidak ketemu dengan Sa'ban. "Mana Sa'ban ini? Puluhan tahun saya salat di sini, tidak ada Sa'ban. Kenapa baru ini tidak ada Sa'ban?" Napanna de' gaga Sa'ban. Massalamualaikum Nabitta, de' gaga nita Sa'ban. Purana massalamualaikum, millau doang Nabitta, napodangi sahaba'na. "Ya ashabi, sahabatku. Magi nappa de' gaga Sa'ban massempajang? De' gaga Sa'ban. Engkaga berita mengkalinga makkeda de' gaga isseng surona Allah Ta'ala?" Kama nappanna ro ettana ko massalamualaikum ka tuli wita Sa'ban okkoro. Magi nappanna iye de' gaga Sa'ban? Kenapa Sa'ban tidak hadir? De' gaga mette sahaba'na Nabitta. Makkeda Nabitta, "Niga mite bolana Sa'ban?" Engkana mende nakkeda, "Ana ya Rasulullah. Wita iya bolana itu Sa'ban." Makkeda, "Ko puraki matu massempajang na purani mellau doang matu tallo bolana Sa'ban." Selesai salat, pura massempajang, dia pergi rumahnya Sa'ban, mencari rumahnya Sa'ban. Nabi Muhammad baru pertama kali ke sana. Lo sappai bolana Sa'ban. Ya. Dia jalan ke sana. 3 jam Nabi Muhammad jalan baru sampai ke rumahnya Sa'ban. Coba bayangkan, 3 jam. Rumahnya dengan masjid 3 jam perjalanan. Tidak pernah alpa salat berjamaah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De' nengka na alpa. Kita ini tadi dari Rappang, jam 10 berangkat, jam 11 tiba, 1 jam ji perjalanan. Kalau Nabi ini Sa'ban pergi Masjid Nabawi Madinah itu, dari rumahnya jalan kaki, 3 jam berjalan baru sampai di masjid. Sampai di situ, ya, idi nangnge pole Rappang, yang berangkat jam 9, jam 10 sampai. Yang berangkat jam 10, jam 11 sampai, 1 jam perjalanan. Rata-rata 60, 70. Ya, itu sampai. Ini Sa'ban pergi salat berjamaah, 3 jam perjalanan. 3 jam perjalanan. Coba bayangkan, bagaimana jauhnya itu. Maga belana ro lo massempajang, 3 jam jokka nappa nadapi masigi. Sininna silessureng sellekeng ke hadir. Lettu okkoro, massalamualaikum Nabitta, "Assalamualaikum." Engkana makkunrai massu pole bolana Sa'ban. Makkeda, "Waalaikumsalam, we surona Puang Allah Ta'ala. Nabi Muhammad engka, ta'al, ya. Ta'loki mi surona Allah Ta'ala." Nolli tama bolana. Tama okkoro maccuritani. Makkeda Nabitta, "Ittaku nakko masigi'e massempajang berejama, nappanna degaga Sa'ban mabberejama, magai ro Sa'ban?" Nakkeda, "Mate na wenni surona Allah Ta'ala." Dia meninggal dunia. Gara-gara tidak pergi masjid karena dia meninggal dunia. Yapa di de talo masigi e, masammammi. Iye, matakkoki pole tau mimmana'e. Ini gara-gara tidak pergi masjid satu kali pun dia meninggal dunia. Nappa makkeda benena napodangngi Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, iye melona na mate Sa'ban ada tiga ucapannya. Melona mate Sa'ban engka tellu aga-aga napoi surona Allah Ta'ala." Makkeda Nabitta, "Aga napau?" Makkedai benena Sa'ban, "Iya napaue nomoro siddi, lau al-ba'id. Nomoro dua napau, lau al-jadid. Nomoro tellu napau melona mate, lau kullu." Iyaro napau. Ada tiga ucapannya waktu dia mau meninggal. Ini orang rajin berjamaah bersama Rasulullah. Yang pertama ucapannya sebelum dia menghembuskan nafas yang terakhir, yaitu lau al-ba'id. Artinya apa? Cobanna mabelai masigi'e na bolaku. Ega, kenapa? Karena sudah diperlihatkan pahalanya berjalan ke masjid. 3 jam berjalan, makkeda mopi lau al-ba'id, cobanna mabelai bolaku pole masigi'e. Kenapa diperlihatkan oleh Allah? Inilah pahalanya kamu salat berjamaah di masjid. Masya Allah. Makkeda mopi lau al-ba'id. Cobanna mabelai. Ye, iye we ujullero sijammi maunyai mabela-bela mopa cedde isappai matu iye munri. Apa iya matu kena pitai Puang Allah. Weh, weh. Sebenarnya maddio tu ibu-ibu. Loki mita lo, kita gabung, kita bersama-sama dakwah saudara-saudara kita yang ada di yang kita mengunjungi. Makkeda aja nokko bolae bang, mari kita motivasi. Saya dulu mendirikan tasbih. Saya mendirikan tasbih. Tim Armada Safari Salat Berjamaah Kabupaten Sidendeng Rappang. Saya dirikan itu. Kenapa? Karena masjid pada waktu itu tidak banyak orang yang berjamaah. Masjid Raya Rappang cuma ada 10 orang berjamaah. Luasnya luar biasa. Dena saya kata mak berjamaah. Saya punya inisiatif dengan teman-teman, mari kita dirikan satu dakwah, yaitu tim Armada Safari Salat Berjamaah. Pinrang pun kita sudah dirikan, dipimpin oleh Ustaz, ya, Lena Gurutta. Ya, di Parepare juga kita sudah dirikan, di Wajo sudah dirikan. Setelah itu, adik saya lagi dirikan Majelis Taklim NU. Ini adik kandung saya ini, Doktor Anda Mariam. Ya. NU Muslimat NU Kabupaten Sidendeng Rappang. Ya. Inilah, ya, ucapan yang kedua yang diucapkan oleh Sa'ban waktu dia mau meninggal, "Lau al-jadid." Artinya, sekiranya yang baru. Cobanna barue, iyaro artinna. Jadidun, baru, itu bahasa Arab jadid. Lau, sekiranya, al-jadid, icobanna barue. Kenapa? Magi na iyaro ipitande ko Puang Allah Ta'ala, biasai massumbang. Sabbang waju-waju engka tau macakke, musim dingin. Kalau di Mekah, saya pernah haji dulu itu di Mekah, pakai baju empat. Musim dingin. Loka Mekah eppa waju-waju pake macakke muka. Podang iyaro mutawifku makkeda, "Akhi, silessureng, iyaro cakke de na pole saliweng, pole laleng, apa iyako pole saliweng de na macakke, eppani waju-waju pake." Iya. Makkoni sabbangnge pake waju-waju, pake waju-waju dua. Iyaro barue napatama, iyaro yo napake. Nappa iyaro de'e nabaru, iyaro yang isaliweng, nakka iyako engka awu yarega engka agaga, anu, iya mori saliwengngi, tannia baru yo nakanna. Iya. Jokka lao masigi e, di tengah perjalanan dia ketemu dengan orang yang tidak punya baju, menggigil, mekke, melo to lao masigi. Maka massaruba bawammi. Iyaro sabbang nalengngi wajujunna iyaro saliwengnge, tapi tidak baru. Kan kemale. Mapake, iyanaro napake lao masigi siba. Ipitangngi appalanna ko Puang Allah Ta'ala, inilah pahalanya kamu memberikan orang baju pergi masjid. Makkedai, "Lau al-jadid, sekiranya yang baru saya kasih banyaknya pahalanya." Akkenne malusai walengngi namaega appalanna, apalagi ko baruena walengngi. Jaji ko meloki mabbere, barue tabbereng, aja ni malusa. Apa maega wita ko mabbere kada de tona ni pake tu ale bawanni. Mengka engka sappalanna tapi de namega. Ko napitangngi Puang Allah Ta'ala appalanna tasessa aleta makkeda, "We, cobanna iya tu baru yelingngi." Masya Allah, eganna appalanna. Apalagi yang ketiga, lau kullu. Ya. Lau kullu. Apa artinya lau kullu? Cobanna iya maneng. Iya maneng. Pernah Sa'ban pergi masjid. Bawa tiga potong roti. Bawai roti tellu Sa'ban lao masigi. Di tengah perjalanan, karena perjalanan 3 jam sampai masjid, makan satu potong. Tinggal dua potong. Di tengah perjalanan lagi ketemu dengan temannya. Nalengngi siddi. Maliwaseng toni, kada mage, we, maliwaseng engka ga roti mati dangke kore dua, yale taccidditta, nale tacciddinna. Pada-pada ni ye. Loki okke, ujung lero engka silessureng tau koro. Kada, aga tu, kada iya engka je anu ti baulu. Kada, siaga yale sesa, wala ti sesa e. Dipitaki matu tu appalanna ke Puang, fakasafna anka ghita'aka fabasarul yauma hadid. Napitangngi Puang Allah Ta'ala, degaga natutu-tutu Puang Allah Ta'ala, engka appalanna besa loko ujung leroi. Malengngi beppa anummu, engka appalanna kada. Lau kullu, coba waleng manengngi pada ajana ya gawan, dega pappalanna, Masya Allah. Inilah. Makkotoniro Sya'ban. Lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, ipitang maneng appalanna makkeda, "Hei, kehi appalanna." Sininna silessureng sellekeng ke hadir. Jadi lisuka pemeng kita ini datang ke masjid ini pahalanya sangat luar biasa. Ya ko meloi, luar biasa. Engka hadesena Nabitta, iya hadesena Nabitta narampe makkada, "Man shalla sholata ma'al jamaah." Nigi-nigi tau massempajang, massempajang berejama, pada-pada dina massempajang berejama ki. Iya. "Man shalla sholatal ma'al jamaah," nigi-nigi tau massempajang, massempajang berejama, "wa jalasa fi halaqatil ilmi," pura massempajang, tudangngi maringkalinga, maringkalinga di majlis ilmu, pada-pada nie, majlis ta'lim e. Jadi Nabitta ro rampe, "Man shalla sholata ma'al jamaah." Nigi-nigi tau massempajang berejama, wa jalasa fi halaqatil ilmi, purana ronnangnge massempajang, tudang-tudangngi okkoro majelis ta'limme maringkalinga, wa sami'a kalamallah, mengkalingai adanna Puang Allah Ta'ala irampe-rampe. Pada-padani iye, haddese'na Nabitta irampe-rampe, pura irampe-rampe iyaro nengkalinga maneng, wa amila bihi, aga nengkalinga iyaro, napigau'i, napigau'i, apa engka to tau ko engka nengkalinga de napigau'i. Iya. Makkega. Nissammo je tapi ya, mappidato i tauwe, mappidato timunri. Bangngi tauwe, maccurita tui. Iya ko engka tau banni tau ko masigi na tau maccurita, iya ko me mate iya tu tauwe aja na mabacangi la ilaha illallah, de nulle baca itu, de nulle baca. Kenapa? Karena dia berbicara sementara muassin mengumandangkan azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," maccurita ti, batti monri. Iya, mappidato ite, mappidato ti monri. Iya, iya. Sininna sila-sila sellakong ke hadir. Wa amila bihi, napigau. Makkeda, "Oh, Puang Allah Ta'ala, nacaccako makko Nabitta iyewe napoji Nabi Muhammad e." Aga naseng Nabitta, "Atahullahu Ta'ala hasita asya." Jadi, ko engka tau pura massempajang berejama, monro mendengarkan majelis taklim, maringkalinga pidato, atahullahu Ta'ala, yalengngekko Puang Allah Ta'ala, sittata asya, enneng perkara yalengngekko Puang Allah Ta'ala. Jadi, di matu tu, insyaallah, enneng perkara nalekki Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi nalekki iyanaritu arrizqu minal halali, nalekki Puang Allah Ta'ala dalle hallala, nalekki Puang Allah Ta'ala. Tennia dalle masalah. Iya, apa iyaro dalle makkaega? Engka dalle makanja, engka to dalle ya dekalle. Idi namisseng iyaro. Wayan, yang kedua, wassani, yang kedua, wayanju min adzabil qabri. Kelebihan yang kedua, orang yang mendengarkan majelis taklim itu, majelis taklim, pengajian-pengajian itu, wayanju min adzabil qabri, ipaleppe'i pole okko paccallanna kiburu'e, Masya Allah. Apalanna luar biasa. Kita datang di sini itu ada satu tiket diberikan oleh Nabi Muhammad. Orang yang sering mendengarkan majelis-majelis taklim, yanju min adzabil qabri, dilepaskan dari siksaan kubur. Paccallanna kiburu'e. Naiyanaro maka rajji matu kuro, apa dega nasibatte kuro, cadiddinna mi namaka cika kero. Ye. Degaga lampu, iya topa mapettang. Kongke Mungkar dan Nakir, koro kita yanju min adzabil qabr. Kita dibebaskan dari azab kubur. Wassalis, wa yu'ta kitabahu biyaminihi. Ya tau rajingnge mendengarkan pengajian, yu'ta kitabahu biyaminihi. Matu ko sare monrinna Puang Allah Ta'ala tauwe, yaleng maneng, yaleng maneng ki kadang kai ko be amala'mu he. Yalekki idi amala'ta biyaminihi, dengan tangan kanan. Tangan kanan. Ketika malah, ya. Tangan kanan. Apa engka tau, tau yaleng dengan bisimalihi, tangan kirinya. Itu pertanda bahwa itu ahli neraka, akan dimasukkan di dalam neraka. Agapi, wa yamurru ala sirati kal barqil khatif. Jadi, termasuk, ya, orang yang sering mendengarkan pengajian-pengajian ini, idi maneng je tu tau mau, Pak. Masya Allah, mudah-mudahan. Ya, apa rajitta lo maringkalinga. Mammaulu tauwe engka tokki, Mappangajiangngi tau yang katokki, majelis-majelis ta'lim di sini katokki, apalanna aga nasai, yamurru ala sirati kal barqil khatif. Leteki tu matu ke siratal mustaqim dengan seperti kilat yang menyambar. Masya Allah, cinampa na lettu. Pada ro nak tau massidakkai makkotoro. Jadi yang rajin begitu, yang aktif di dalam majelis taklim itu, pahalanya sangat luar biasa. Agapi kelebihanna, wa yusyarul ma'an nabiyyin. Jadi majelis taklim e matu siwawaki itu matu dengan kelompok nabi-nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah, engka Nabi Adam, engka Nabi Musa, engka Nabi Muhammad. Kita dikelompokkan dengan itu. Siapa bilang? Nabi Muhammad bilang, ini hadisnya. Iya. Wa yuhsyarul ma'an nabi, pasibaki kelompokna jamaah nabi-nabi. Agapi kalebinna lekki Puang Allah Ta'ala. Wa banallahu lahu baitan fil jannah. Ya berettopi borok lalenna suruga. Masya Allah. Jadi mattonga-tongaki lo mappangajiang. Ye. Bukan hura-hura. Ye, engka ya wijakka ya, ada sapanyana di Mekah. Ye, sekarang masih ada. Insya Allah hari Jumat datang. Saya akan jemput di Makassar. Kedua koro, ya, Ragil sama Haji Awaluddin. Dia posting-postingan. Dia membelakangi Ka'bah. Maka itu tidak bisa. Makkah Madinah adalah tempat yang sangat mulia. Jangan pergunakan hura-hura, jangan pergunakan posting-postingan, jangan pergunakan, ya, pergunakanlah waktu itu untuk beribadah, memperbanyak zikir, sebab tinggal 1-2 hari, mau tak mau pasti kamu akan dipulangkan. Aja lalo malisu de gaga maruntuk. Ya. Jadi attong-attongengi nak, jangan posting-postingan apa. Denna mariga ma posting tapi jangan di dalam masjid. Ya. Agapi kelebihanna, ya. Wa banallahu lahu baitan fil jannah min yaqutati hamra'a lahu arba'una baba. Ya lek, ya barki bolok laleng suruga. Pintunna ro bola jendelana engka 40, Masya Allah. Iyaro appalanna. Di sininna silessureng engka hadir jamaah majelis taklim Muslimat NU Kabupaten Sidenreng Rappang. Mari kita, ya, betul-betul bekerja, ya, memotivasi saudara-saudara kita yang belum masuk dari majelis taklim ini supaya masuk. Mari kita mendakwah keliling. Bukan saja di Sidrap kita keliling. Kalau perlu Sulawesi Selatan, kalau perlu di kita keluar. Ya. Ya. Sekira demikianlah yang sempat saya sampaikan. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Saya akhiri dengan ucapan subhanakallah wa bihamdi. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.